A słyszałeś ten dowcip? No, to opowiadaj. Chłop dostał w prezencie skok ze spadochronem. Już co tam w niebie, w samolocie. No i ten gość mu tłumaczy. Panie, jak pan już skoczysz, to ciągniesz pan za zielony, no i pan lecisz. A jak zielony nie zadziała, no to awaryjnie masz pan czerwony. Ciągnie za czerwony i tak samo na spokojnie pan sobie już lecisz i lądujesz na ziemi. Dobra, chłop skoczył, no i leci, ciągnie za ten zielony. Kurwa gada, nie działa. Szybko ciągnie za czerwony. Kurwa, też nie działa. Modli się. Panie Boże, proszę, żebym tylko bezpiecznie wylądował. Nie będę pił, będę słuchał się żony. Wszystko zrobię, co mi tylko każe. Chłop, bach, wylądował na kopie siana. Wstaje się, otrzepuje i gada. Kurwa, człowiek w stresie to takie głupoty pierdoli.